Bueno, estamos en la casa de Carlos, donde me pidió una chapuza que era pasar la lavarropa de la cocina al patio exterior. Y bueno, el rollo era que no se viera y que quedara un poco curioso. Entonces la pregunta es si te gusta. Va a salir en internet, o sea, puedes decir lo que quieras. Sí, sí que me gusta. ¿Estás de acuerdo? Más o menos, la realidad se verá con el tiempo cómo funciona. Me Pero gusta. está, vale. Entonces bueno, ya se subirá tu voz por las redes. Un saludo.